2004 сыллаахха Саҥа күн биэрии олунньу 9 күнүгэр аан бастаан күөх экраҥҥа тахсыбыта. Бу сылга биэриибит 15 сааһын туолла. Бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга айар бөлөх 15 үтүө дьыала акцияны биллэрбитэ. Олортон Табаҕаҕа олорор Клыгиннар уонна Винокуровтар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ көмөнү оҥоруу, Саха Республикатын көрбөттөр анал библиотекаларыгар ыытааччылар Екатерина Винокурова уонна Алексей Лукин нууччалыы, сахалыы аудиокнига ааҕан үйэтиттилэр. Онтон да атын акциялар. Биир дьикти кэрэ күн үүммүтүнэн, дьол кустуга сэттэ өҥүнэн тулаҕытын сырдаппытынан, үтүө сарсыарданан болохтун күндү көрөөччүлэр. Ыытааччы буола акциябытыгар уонча сайабылыанньаттан талыллан ылбыт көрөөччүлэрбит бэйэлэрин ыытааччы быһыытынан холоннулар. Ол курдук студияҕа култуура үөрэхтээх Саргылаана Алексеева ыытааччы оруолун толордо. Онон рекорду олохтообут Уотту колхоһун историятын киир... Ой. Так. Онон рекорд... А? Хаҥалас улууһуттан төрүттээхпин, икки оҕо күн күбэй ийэтэбин. Билигин буллаҕына бу республиканскай чөлүгэр түһэрэр кииҥҥэ культурнай организаторынан үлэлиэхим сылдьабын. Онтон дьэ бу ыытааччы буол диэн акцияны хантан билбиккиний уонна манна кыттарга эн санаммыккын? Ото ыытааччы буол диэн бу ыытааччы буол диэн бу акцияны миэхэ буллаҕына биир билэр киһим эппитэ. Дьигинэн эттэхэ бэйэм көрбөтөҕүм. Ону эппитэ, ото кыттан көрбөккүн дуо диэбитэ. Ону ол уже күн сразу хуруйбуппут, уонна хаарскабытын ыйбыппыт. Билигин аллара Бэстээхтээҕи Солнышко уһуйаанын иитиллээччилэрин көрүөхпүт гимнастиканнан дьарыктаналларын. Аллара Бэстээхтээҕи Солнышко төһө долгуйдугуну дьэ бу аһаҕас эфиргэ үлэлииргэ хайдах эбитий студияҕа үлэлииргэ? Төһөтүн даҕа иһин бу культура эргэтигэр үлэлии сылдьар да киһиэхэ иһин биир долгутуулаах, иһин биир киһи долгуйар эбит. Уонна бу эфирга камералары кытта биһи үлэлии үөрэммэтэх буолла дьоннор буолла дьэ. Биһи основной туохпут микрофон буолла дьэ. Иһин иһин сибээстээх дии саныыбын гынан баран камераны кытта үлэлиир олох туспа атын эбит. Олох ыытааччы дьоннорго олох ыарахан эбит сырдырдат кэлэн туран эрдэ кэлэргэ. 15 сыллаах юбилейинэн эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй маннык акциялар буолаллара норуокка наһаа үчүгэй. Оттон көхтөөхтүк барыгытын кыттаргытыар диибин. Иһин биир киһи баҕа санаата иһин биир туолар эбит. Бу оҕо сылдьан баҕарбыт баҕа санаам бу бүгүн туолла. Бу курдук биһиги эрэллээх көрөөччүбүт Саргылаана Алексеева ыытааччы быһыытынан холонон баҕа санаатын толорон барда. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги акцияларбытын кэтээн көрүн, оонньууларга, викториналарга көхтөөхтүк кыттын, биһигини кытта бииргэ буолун. Евгения Арьянова, Иван Игнатьев, Саҥа күн, Дьокуускай.